Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Alfredo Zitarrosa nisqata imarayku kay suscriptor Pablo Acosta mañarimun uj takiy kay taki runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis qankuna mañamuykichisman, qankuna riqsinkichis chay kay taki runata, qhelqarimunkichisman chaskista hina chay yachayta, chayman hina ñawirisaq noqa umaypi hap'ikusaq chay yachayta. Hinallatataj kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchik. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Alfredo Zitarrosa a petición de Pablo Costa. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a todos los hermanos uruguayos y aquellas personas de Sudamérica que conocen a este artista que comenten todo lo que sepan. Así vamos a leer todos los comentarios y también aprender algo del artista, ¿no? Eso es lo importante. Bueno, como siempre, vamos a escuchar Guitarra Negra. En quechua sería Yana Guitarra, eso es lo que vamos a escuchar, y porque es un audio, y como siempre lo que yo sienta, entienda, piensa con respecto a la canción, voy a comentarles, así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runaman yachankichis chay qhelqarimuychis uyarispa qhawarispa kay takiyta upurispa sumaqta chayman hina kikin qhelqamullaychistaq chayman hina noqa ñawirisaq tukuy chay qhelqasqaykichista chaymantaqa ña noqapis ñawiriytawan qhelqamusqaykichis kunan uyarina kay takiyta. Siete. Predomina, ¿no? La guitarra. Para empezar, veremos qué mezcla de instrumentos hará. ¿Cómo haré para tomarte en mis adentros, guitarra? ¿Cómo haré para que sientas mi torpe amor, mis ganas de sonarte entera y mía? ¿Cómo se toca tu carne de aire, tu oloroso tacto, tu corazón sin hambre, tu silencio en el puente, tu cuerda quinta, tu bordón macho y oscuro, tus parientes cantores, tus tres almas conversadoras como niñas? Uh, vaya letra, ¿eh? Vaya composición y vaya voz. Sé que este artista también ha sido exiliado, pero yo invito a todos los hermanos uruguayos que comenten todo lo que sepan, así tiene más sentido la historia de este gran artista, porque yo puedo equivocarme porque no soy de Uruguay, pero aquellos que sepan, pues hay que comentar, ¿no? Así vamos a empezar a conocer también un poquito más de la cultura uruguaya. Eh, ¿Qué puedo decir? Es como tener una nostalgia para empezar, porque va describiendo cosas que quizás él recuerda, no lo sé, pero ya iremos escuchando según lo que vamos viendo y leyendo las letras de esta gran canción. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa Uruguaymanta. Ichapis noqa nini kay runamasinchis kay suyu Uruguaymanta paykuna qhelqarimunkuman tukuy yachasqankuta. Noqa yachani eh, wikch'usqa kasqanta llaqtanmanta imarayku unay. Pero ma astawan parlamuymanchu ichapis pantarpayman. Chayraykus ma parlamuychu. Chayma chayraykus mañarini kay runamasinchis Uruguayman tukuy yachasqanku qhelqamunankuta. Chanta kay takiy yuyarishanmanpis imaynachus hallp'an, imaynatachus waqachikun kay guitarrata wak llaqtapi kanman hina chayta yuyarini eh, nispa takimun. Noqa chayta t'ukuni. Kunan uyarina. Como se puede amarte sin dolor, sin apuro, sin testigos, sin manos que te ofendan. Cómo traspasarte mis hombres y mujeres bien queridos, guitarra, mis amores ajenos, mi certeza de amarte como pocos. Cómo entregarte todos esos nombres y esa sangre, sin inundar tu corazón de sombras, de temblores y muerte, De ceniza, de soledad y rabia, de silencio, de lágrimas idiotas. Claramente también algo fuerte pasó en ese país. Por eso menciona tantas cosas dolorosas, ¿no? No sé muy bien de la historia de Uruguay, pero ya iré yo descubriendo poco a poco para ir empatizando un poquito más con nuestros hermanos uruguayos, para ir conociendo esa cultura. Noqa nini, llaqta masis, ichapis hatun llakiy karqa chay suyupi. Imarayku kay takimusqan nin imaynachus llaki karqa, phutikuy karqa chay kawsaypi chay watas. Chayman hina noqa nini ichapis uj hatun maqanakuy karqa chay llaqtapi. Ima yachanichu. Noqa chanta mask'arisaq yachayta, chantapis kay runamasinchis qhelqarimunqanku chaywan yachasaq. Kunan qhawarinallapuni. Ahora ya violines, ¿no? La muerte buscando entre mis libros alguna cosa. Hoy por la tarde anduvo entre papeles, averiguando cómo he sido, cómo ha sido mi vida, cuánto tiempo perdí, cómo escribía cuando había verduleros que venían de las quintas, cuando tenía dos novias, un lindo jopo, dos pares de zapatos, cuando no había televisión, ese mundo a los pies, violento, imbécil, abrumador, esa novela canallesca escrita por un loco. Toca la guitarra. ¡Qué poesía! Son Anduvo la muerte entre mis libros, buscando mi pasado, buscando los veranos del 40, los muchachitos bajo la manguera, las siestas clandestinas, los plátanos del barrio asesinados tallados en el alma. Hoy anduvo la muerte revisando mi abono del tranvía, mis amigos, sus nombres, las noches del café Montevideo, las encomiendas por la onda con olor a estofado, revisando a mi padre y su berreta, su Valdomir, revisando a mi madre su hemiplegia, al Uruguay ballista, a Arístides querido, a mis anarcos queridos bajo bandera, bajo mostaza, bajo vinos y versos interminables. ¡Guau! No sé qué decir, me dejó también con ese sabor amargo, se puede decir. Claramente que él está muy lejos de su país para expresar tantas cosas. No lo sé, ustedes dirán, pero yo no puedo superar a todo lo que dice en su canción. Es muy poderosa, al mismo tiempo llena de nostalgia, llena de temor, de dolor, de tantas cosas que se puede decir. Noqa imata niyman kay takimanta, llaqtamasis, ancha hatun yachayniyuq. Ichapis noqa nini waj suyupi kay runa, chayraykus kay hinata takimun. Yuyarikun tukuy imatachus ruwarqa chay llaqtanpi. Llakikun, phutikun mamanrayku, tukuy ima ruwasqanrayku phutikun. Ancha llaki, uyarinallapuni imarayku sumaq yachay, Kunan uyarina. Hoy anduvo la muerte revisando los ruidos del teléfono distintos bajo los dedos índices, las fotos, el termómetro, los muertos y los vivos, los pálidos fantasmas que me habitan, sus pies y manos múltiples, sus ojos y sus dientes, bajo sospecha de subversión. Y no halló nada. No pudo hallar a Valle, ni a mi padre, ni a mi madre, ni a Marx, ni a Arístides, ni a Lenin, ni al príncipe Kropotkin, ni al Uruguay, ni a nadie, ni a los muertos Fernández más recientes. A mí tampoco me encontró. Yo había tomado un ómnibus al cerro e iba sentado al lado de la vida. Pasé frente al nocturno y la vida había pintado unos carteles. Pregunté en una esquina por la hora y en la bolsa del hombre que me dijo la hora iba la vida junto con su almuerzo. Hoy... Muy triste. Estás relatando toda una vivencia. No sé si es eso o no lo sé, pero no. Ustedes me dirán. Pero seguiremos. Noqa nini llaqtamasis pay rimamusan tukuy imatachus kawsarqa, yuyarikun tukuy imamanta. Qankuna ñawriychis. Ancha llakiyniyuq kay taki. Uyarina. Dejaré las puertas y las ventanas de mi casa abiertas, y la noche entrará por todas las ventanas de mi casa, por todas las ventanas de todo el barrio, por todas las ventanas de todos los cuarteles y de todas las cárceles, por todas las ventanas de los hospitales. La noche entrará cabeceando, saltará para adentro, sombra a sombra, a la luz del farol, y se echará en el piso como un perro y aguardará hasta la madrugada. Hoy dejaré las puertas y las ventanas de mi casa abiertas para siempre. Es como decir, dejaré las puertas abiertas de mi, es como decir, dejaré las puertas abiertas de mi país para ver qué es lo que pasa, si algún día podré volver, no sé, eso siento yo. Noqa nini llaqtamasis chay ni punkuykunas kicharisaj, chay hinata saqaytawan ripusaj, ichapis chayman kutimuytawan yaykunaypaq watiqman llaqtanman. Ancha, ancha llaki, sumaq taki kunan uyarina. Mi corazón está mejor sitiado que mi casa más cercada que mi barrio cercado por mi pueblo. Toca la guitarra negra, tócala, tócala. En mi barrio vive el presidente, cercado por un muro casi derrumbado. Está contando todo lo que pasó en esa época. Yo creo que muchos uruguayos saben lo que pasó. Con el frontal partido por el marrón, por el marronero, cae sobre sus costillas pesada como un mundo la res. Cae con estrépito de bruces sobre el cemento, balando al descuajarse su osamenta, ya solo un pobre costillar enorme, ya solo pobre cuero y sangre, media tonelada de huesos astillados, hincados en toda esa vida temblorosa y atónita. Yo estoy segura que toda Sudamérica pasó en los años 1970, 76, casi el mismo caos que pasó Chile, Bolivia, Argentina. Yo creo que en general pasó por ahí la gente mala que dejó destrozado, de verdad, corazones, familias enteras. No sé, pero escuchar estas canciones hace que piense mucho en eso, no lo sé por qué. Noqa nini llaqtamasis kay hatun suyu Uruguaypi, chanta wakin suyus kay Sudaméricamanta, kikin kawsakunman karqa, imaynatachus Chilepi wañuchirqanku, Boliviapipis kikin, Argentina, Uruguay, tukuy suyus Sudaméricapi hina kawsakurqanku, wakin runas hamurqanku llaqtanchisman, ñak'ariypi runamasinchista kawsachirqanku. Chayta hina nimun kay runa takimusqanpi, may yachanichu kay runamasinchis Uruguaymanta qillqarimunqanku, kunan uyarinallapunia. Ahí se va alzando como un pesado pingajo, atrapada por la pata por un gancho que le salta arriba, que la alza por un ojal abierto en el garrón de un cuchillazo en plena estupidez sentimental, en plena media tonelada de monstruoso dolor incomprensible, absurdo, balando plañidera y tonta, como un escarabajo que no piensa, mientras medita lentamente por qué duele tanto, y por qué duele qué parte de quién, que es ella misma, la res, abierta al descuartizamiento atroz por todas partes, que nunca habían dolido, y que eran tantas partes, tan extensas, y que pastando nunca habían dolido, haciendo leche, esperma, músculos, crin y cuero y cornamenta viva, que eran la vida misma manando hacia sus adentros, vibrando tiernamente como un sol cálido hacia sus adentros, y nunca habían dolido. Uf. ¿Será que han descuartizado a la gente, como hicieron en Perú, en Bolivia? No lo sé. Son cosas que se me vienen a la cabeza escuchando estas canciones. Tanto dolor. ¿Y de qué sirvió pasar tanto dolor si no hubo cambio? ¿No? Seguimos ahí como estúpidos, tontos, sometidos. Noqa nini llaqtamasis ichapis imaynatachu wañuchirqanku Perupi, Boliviapi runata. Watarqanku, caballosman aysacherqanku, ichapis jina khuchorqanku, ma yachanichu. Chayman jamun umay, chay yuyayniyman jamun umayman. Chanta imarayku jina ruwarqanku? Imamanta kunan chay yuyarispa noqa tapukuni, kunankama mana sumaq kawsay kanchu. Imarayku jinallapuni, upa jinallapuni, t'uru uma jinallapuni chaypi kawsashanchis, mayk'ajkamachus jinata kasunpis ari. Kunan uyarina. Ya está colgada. Las patas delanteras se enderezan, se endurecen y avanzan hacia adelante y hacia arriba, implorantes y fatalmente rígidas, rematadas en cortas pezuñas que hace un instante amasaban el barro del corral, el estiércol de otros 100 balidos, dinosaurios del siglo de las máquinas, nacidos para morir de un marronazo. Ahora ya es carne azul colgada en la heladera. Uruguay for Export. Es como la industrialización, ¿no? Ahí ya entró eso. Pero todo cambio no es bueno, dependiendo si el cambio es para el país o el cambio es para los que quieren esto. Noqa nini llaqtamas ñapis chaypi yaykunña industrialización chay llaqtaman, imaynatachus tukuy ima fabricaspi ruwakun. Chayman hina noqa nini ichapis kanman cosachá runapaj llaqtapaj, pero wakinkuna ma chaypajchu ruwanku, wakinkuna qolqe apakunankupaj llaqtanku chayta ruwanku. Uyarinallapuni. Aquella res que murió de un marronazo cayó y tembló todo el frigorífico. Aquella otra res que recibió el marronazo en plena frente de 2 dedos de espesor, mientras entraba al tubo desconfiando porque allí no había pasto, alcanzó a comprender que había otra res delante, balando, que ya se la llevaba el gancho, y cayó detrás también, y el cemento tembló bajo esos huesos. Bajo Aquella los otra huesos res de los seres humanos o que esquivó el bajo huesos marronazo de y que quién. cayó también, con un ojo reventado y una guampa partida deshecha, también cayó y tembló la tierra, tembló el marrón, tembló el marronero. La res murió temblando, de dolor y de miedo, de un marronazo en plena frente. For Export del Uruguay. No sé de qué sirve todo lo que estamos escuchando, porque al final parece que seguiremos así, sin cambiar nada. Tantos artistas que no estaban ciegos, que por eso les hacían callar, ¿no? Que por eso les exiliaban. Y hoy en día parece que a nadie le interesa eso, solamente les interesa esto. Y la gente sigue siendo ciega. Qué ironías de la vida. Yo no sabía ni de estos artistas que existían, ni de las cosas que pensaban, pero mis pensamientos parece que ya hace años otros pensaban de la misma forma. Noqa nini llaqtamasis, may chhikatapis uyarisunman kay takiyta. Imatá ruwasun si jinallatapuni kawsakusun? Noqa nini t'ukurini sumaq kawsay kananpaq tukuypaq, imaynatachus kay takiy runas munarqanku unayña. Uyarikusanchis, sunsu jinataq mana ima ruwanchischu. Mayk'ajkamachus jina kawsasunpis ari, ma yachanichu. Noqa ichapis nini rijch'arichisaj runa masiyta. Kay jinataña kay takiy runas unayña takimuq manataq rijch'arinkuchu. Ichapis atiyman, ichapis mana. Ancha llakisqa kani. Toca la guitarra negra, tócala, tócala. Vamos a ver qué nos dice esta vez. Si sigue continuando la tristeza o hubo un cambio, por lo menos, no lo sé. A ver, veremos. En la punta del agua, una flor blanca luminosa de 15 dólares se hace chispa, se abulta. No, es otra canción ya. Bueno, espero que todos los hermanos uruguayos, y espero aquella gente que conozca a este gran artista, comenten en la caja de comentarios. Hemos visto la primera canción, Guitarra Negra, con razón, era un vídeo muy largo de 16 y algo, yo decía, pensé que era la canción, pero veo que no, veo que ya está empezando otra canción. Lo importante es compartir, razonar, preguntarnos qué podemos hacer, porque si no hacemos nada, por mucho que pensemos y pensemos y no actuemos, no va a pasar nada. Tenemos que actuar para que haya cambio. Cambio desde nuestros hogares. No pidamos cambio en otros lugares si no hay en nuestra casa. Primero empecemos de nuestra casa y así se irá ramificando. Haremos que sea como el COVID el cambio, que sea viral. Noqa nini llaqta masis kay, noqa nirqani kay taki ancha hatun, ichapis sumaq takimusqan watiqman kutimunqa, pero mana waq taki kay kamalla qhawasunchis, chantapis nini tukuy yachasqaykichis kay runaman qillqamuychis, chantapis nillanitaq noqanchis waq kawsay mask'ana tiyan, mana t'ukuyllawanchu, llank'arinanchis tiyan, kuyukunanchis tiyan. Chayman hina kay unquq imaynachus kay COVID kikinta tukuy laya suyusman chayachinanchis tiyan sumaq yachayta hatarikunanchispaq. Yawar ayllunchismantapacha qallarina tiyan hasta tukuy llaqta, hatun llaqta waq hina t'ukurinanpaq, waq hina llank'ananpaq, tukuy sumaq kawsakunanchispaq. Kay kamalla kachun llaqtamasis kay video maypichus qhawarishanchis kay link saqesqa qankuna rinaykichispaq, uyarikamunaykichispaq, chayman hina t'ukusqaykichis qillqamunaykichispaq. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a escuchar esta canción y piensen y comenten todo lo que sientan. Y así vamos a seguir empatizando y conociendo las culturas de nuestro gran país, América. Sabemos que América es desde la punta de Canadá y un poco más hasta el sur de Chile. No solamente es una parte, como se dice, no nos dividiremos. Aprendamos a apreciarnos, aprendamos a querernos entre culturas. Así solamente va a haber paz. Bueno, quizás mis ideas son locas, pero ahí les voy. Con todas mis ideas yo voy soltando. ¡Hala! Hasta el próximo video, gente.